الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله
السلام عليكم ورحمة الله. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Jamaah sekalian, jamaah salat Aisyah dan tarawih dimuliakan Allah SWT. Pertama kali mari kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana hingga malam hari ini, pada detik ini, di bulan ini, bulan yang penuh berkah, di bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita semuanya nikmat-nikmatnya yang begitu banyak, sehingga di malam hari ini kita masih bisa melaksanakan salah satu aktivitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah SWT selalu memberikan kesempatan kepada kita nanti sampai di akhir Ramadan, bahkan nanti mudah-mudahan diberikan umur yang panjang sehingga kita masih bisa melaksanakan terus ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kedua kalinya salawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabatnya, tabi'in, tabi'in dan orang-orang yang selalu setia mengikuti sunnahnya, ajarannya sampai hari kiamat nanti. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Satu ayat yang mungkin sudah masyhur, sudah sering kita dengar dan insyaallah kita sudah hafal semuanya. Dalam surat Az-Zariyat ayat 56, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia di muka bumi ini kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Dalam ayat ini Allah SWT jelas bahwa tujuan Allah menciptakan jin dan manusia, ya, kita semuanya ini tidak lain dan tidak bukan hanyalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang lain. Karena apa? Karena ibadah tidak hanya berbentuk ibadah yang sifatnya ritual, baik itu salat, zakat, puasa dan yang lainnya, tetapi hakikat dari ibadah itu adalah seluruh aktivitas kita dalam aspek kehidupan kita, baik dari ketika kita bangun tidur sampai nanti tidur lagi dan bahkan tidur itu sendiri, maka semuanya itu akan bisa bernilai sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya satu, yaitu lillahi ta'ala, ya, melakukan apapun untuk Allah Subhanahu wa taala. Kalau ibadah yang sifatnya ritual, sholat, zakat dan sebagainya, memang sudah pasti ada dua syarat. Syarat yang pertama lillahi ta'ala, ikhlas karena Allah ta'ala. Syarat kedua yaitu mencontoh Rasulullah SAW, ittiba'ur Rasul. Kalau ada salah satu tidak terpenuhi dari syarat ini, maka tidak akan diterima ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun aktivitas kita yang lainnya, yang bukan sholat, zakat, tapi aktivitas yang lainnya, ketika kita hanya melakukan aktivitas walaupun mubah, ketika kita makan mubah, tetapi ketika makan ini kita niatkan karena Allah Ta'ala,
Semoga nanti dengan kita makan, badan kita jadi sehat, segar, bugar, sehingga bisa ke masjid, bisa sholat tarawih, maka ini akan bernilai ibadah kepada Allah SWT. Begitu juga ketika kita tidur mubah, tetapi ketika kita niatkan tidur kita ini agar nanti ketika bangun tidur bisa segar, fresh, tidak ngantuk, ya, sholat tarawih juga tidak ngantuk, maka insya Allah tidur kita itu akan bernilai ibadah kepada Allah SWT dan akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak sekalian yang dimuliakan Allah SWT, jadi intinya bahwa semua aktivitas kita dalam kehidupan ini semuanya harus dititikberatkan, yaitu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poin penting yang ingin saya sampaikan di kesempatan kali ini, insya Allah tidak banyak, bahwa mungkin kita sudah banyak melakukan aktivitas, baik itu ibadah kepada Allah SWT atau aktivitas harian yang lainnya yang bukan ibadah ritual, sholat zakat yang lainnya, tetapi kadang kita tidak bisa atau tidak mau menyempatkan aktivitas kita itu kita niatkan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sia-sia. Yang seharusnya kalau kita niatkan mendapatkan pahala dari Allah SWT, tetapi karena kita niatkan untuk yang lainnya, tidak untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka baik kita sudah sholat banyak, baik kita sudah sedekah begitu banyaknya, tetapi niatnya tidak untuk Allah, untuk yang lainnya, maka Allah SWT tidak akan memberi pahala, atau minimal pahalanya berkurang, ya bisa jadi juga batal pahalanya. Maka di sini bagus sekali yang dimuliakan Allah Taala, setiap hari marilah kita selalu meluruskan niat kita, memperbaiki niat kita, memperbarui niat kita, karena kadang niat kita itu bisa melenceng, bisa berubah, tidak lurus lagi. Maka mari kita luruskan niat kita setiap harinya, yaitu hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi di bulan Ramadan ini, bulan yang disebut dengan Syahrul Ibadah, ya, bulan ibadah, maka mari kita maksimalkan ibadah di bulan Ramadan ini, sehingga sebulan ke depan sampai selesai Ramadan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai yang sudah kita lakukan sholat tarawih malam-malam, kemudian sudah sedekah begitu banyaknya, lapar di siang harinya, tetapi di akhir Ramadan kita tidak mendapatkan apa-apa, hanya lapar dan haus saja. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita sampai di akhir Ramadan, sehingga kita menjadi seorang yang sukses, yaitu sukses mendapatkan pahala yang banyak, ampunan dari Allah SWT dan barokah dari Allah SWT. Tidak banyak yang saya sampaikan, mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat, khususnya ini buat diri kami pribadi dan juga jamaah sekalian, mudah-mudahan bermanfaat. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kita lakukan sholat itu di tangan kanan. Setelah dari Rasul. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa kadzalika auha ilaika ruham min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alna
جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.